Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa waliqlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Max Salvador nisqata. Pay takiwasun ñanmanta wawakuna nisqata chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay qelqasqa Moisés Malki Gutiérrez 5713 nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Qankuna riqsinkichisña kay takiy runata unayña qhawarinchis takiyninta, eh? Chayman hina mañayman runa masisniyta kay Perú suyumanta qelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, churana chaskisman churarimuchunku tukuy yachasqankuta. Imapaq pichus tinkunqa kay videon ñawiriytawan chay yachayta yachanqa pichus Max Salvador chayman hina astawan ichapis mask'aranqanku takiyninta uyarinankupaq. Hinallatataq mañaykichisman qankunata chimparimunaykichista, qhepakunaykichista, k'askarikunaykichista kay canalman imarayku. Kunan p'unchay qankuna qhawarinkichis, noqa qhawarisaq, ichapis t'ukurisun, ichapis waqarisun, mana yachanichu, chayman hina qhepakuychis. Kunan rimarisaq Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo a un artista ya conocido en el canal porque ya hemos escuchado varias canciones. Él es Max Salvador. Él nos va a interpretar la canción Hijos de la Calle. En quechua, Ñanmanta Wawakunas. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor Moisés Malqui Gutiérrez 5713. También decirles que este artista es peruano, así es que los hermanos peruanos ya saben a comentar todo lo que sepan de Max Salvador, dejar sus comentarios en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información. Y así busqué más canciones de Max Salvador. Por cierto, tiene bonitas canciones y muy, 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 ¿cómo les puedo decir? Son canciones basadas en el amor, en este caso también de concientización, de protesta, hay de todo. Así es que pueden visitar su canal. Bueno, ustedes van a reaccionar, yo voy a reaccionar. Lo que yo piense me apuntaré en el cuadernito y les diré lo que ustedes ya saben en la caja de comentarios. Y también utilicen el corazoncito, que es muy importante para sentir la música. Qankunapis llaqtamas, qankuna qhawarinkichis, noqa qhawarisaq. Imatachus t'ukusaq, noqa qhelqarisaq saqaypi. Qankunataq qhelqarinkichis churana chaskisman. Kunan uyarina qhawarina kay takita. Escuchemos y veremos de qué se trata la canción. Hijos de la calle, letra y tal, arreglos Max Salvador, ¿no? Ya vemos un niño. Wawa qhawasanchis, q'alitalla, desnudo. Parece que es algo triste. Desde muy niño estoy sufriendo en este mundo, porque he sufrido y pasado cosas que me atormentan, porque he sentido en carne propia la maldad de la gente que hoy me tiene entristecido. Ya les decía yo, esta es una canción algo social, ¿no? Pero yo no comentaré todavía, corto por derechos de autor o copyright, como dicen en inglés. ¿Para qué? Para que el vídeo, cuando se termine de reaccionar, me dejen subir a la plataforma, a YouTube. Si no, pues escucharíamos de corrido, pero no, por eso. Y así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales, para el gusto de todos ustedes. Y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos, como lo ha hecho Moisés Malki. Ay, qankuna llaqtamasis qhawasankichis chay hina wawitata ñanpi purikusan sapitallan. Niraq t'ukusqay nisaqchu imarayku uyarisaq chayman hina qillqarisaq. Chayraykus qankunata niykichisman k'utuni kay video imarayku derechos de autor nin. Chayraykus mana kay YouTube munanqachu wicharichinayta kay YouTubeman kay videota. Chayraykus k'utuni wicharichinaypaq. Chantapis qankuna mañaykichisman qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karisan tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamusaq. Imaynatachus kay Moisés Malki Gutiérrez mañamun kay takiyta kikin mañamuychis chanta uyarikusunkuna uyarinallapuni. No conocí amor de madre y menos de un padre. Desde que vine a este mundo no me respetaron. Me hice solo en esta vida con resentimientos. Tengo un corazón endurecido, pero hay veces que le pido a Dios, le pido al Señor, me dé la muerte. Ya no puedo más con esta suerte. Quiero desertar de mi camino. Si No quiero llorar porque ya se me hace un nudo en la garganta. Es una cruda realidad lo que canta Max Salvador. Eso pasa en todo el mundo. Así haya un buen gobierno o un mal gobierno. Y ustedes saben que los que más sufren son aquellas personas indefensas, en este caso aquellos niños que no tienen sus padres, porque por X razón, digamos, porque ustedes ya saben por qué. Pero al mismo tiempo decirles, para mí, por lo que me he apuntado yo, esta canción yo creo que es dedicada a aquellas personas, niños, jóvenes, ancianos, que viven en la calle. Porque esas personas viven con dolor, llanto y tristeza, pero no pierden la esperanza de que un día puede cambiar su situación. Pero ¿de qué depende que cambie esa situación? De la sociedad. Aparte de la sociedad, de aquellos que están gobernando, ¿verdad? Ellos quizás en su día a día les falta sentir esa empatía por parte de la sociedad, el apoyo, el decir que te falta. También muchas veces somos indiferentes porque no estamos en la misma situación que están viviendo esas personas. ¿Pero por qué? Por culpa de otras personas que se hacen pasar por niños de la calle. Muchas personas, en vez de ayudar, perjudican. Y esas personas que se hacen pasar por niños de la calle, indigentes, como se puede decir, son los que perjudican y, como siempre, la sociedad generaliza. Eso por el momento comentaré ya. Pues más adelante seguiré comentando. Así también pedirles que mencionen su país, su pueblito, no sé de dónde me están viendo. Manden saludos, no se queden atrás. Yo también respondo, no crean que no respondo los mensajes. Qankuna llaqtamasis kay takiy uyarispa, ima ninkichis? Noqa waqay waqaysina kashani. Imarayku? Sunquy nanawan, chayraykus waqay waqay kashani. Imarayku? Kay takiy runa ichapis takin chay ñankunapi wawakunas kawsakunku chaykunapaq. Imarayku? Qankuna yachankichis, wakinkunas tatasninku wañupunku, mamasninku ripunku, saqaranku wawasqa huch'uymanta sapitallan uywakunku paykuna. Chay wawakunataq kawsanku nanaywan, waqaywan, suyaspa wak p'unchayta allin kananta. Chantapis wiñaspaqa paykuna t'ukurinkuña imaynatachus runamasinku qharqunku, chiqnikunku wawa hina wakcha wawa kasqanrayku. Mana nuqanchis hinatachu ruwananchis tiyan chay hina wawastaqa. Ichapis wakinkuna huchachakunku, imarayku wakinkunaqa sumaq runa, sumaq qullqiyuq kaspaqa paykuna ninku, ay wakchas kayku, nuqa yanapawayku. Chayman nuqanchis yanapanchis, chaymanta qhawanchis qullqiyuq kasqanta. Chaymanta manaña yanapay munanchischu ni piman. Imarayku nuqanchis ninchis kikin kay hina llulla nispa, chayraykus mana yanapanchischu. Chayraykus nuqa nini, pitaq huchayuq? Wawas, nuqanchis, pi tapukunkichis? Huchayuq pichus gobiernopi chay. Ma nuqanchis arí, ichapis chiqnikunchis wawa hina purikusqanpi sapan. Chaytaqa nuqanchismanta, nuqanchis sumaqyananchis tiyan mana hinata wawitata qharqunapaq, mikhunitata qunapaq. Nuqanchis, gobierno wak hina kamachiykunas urqunan tiyan chay wawas ma hina kawsakunanpaq. Chayllani risaq. Chanta astawan ñawpaqman t'ukusqayta o uyarisqayman hina qillqarisaq watiqman nisqaykichis. Chantapis qankuna mañaykichisman ima llaqtamanta, ima suyuman qhawamusawankichis, sutinta nimuychis, huk hatun napaykuna apachimuwaychis, nuqa kutichimusaykichis, nuqa chaskista ñawirini. Kunan uyarinallapuni. Sufriré, es mi destino, ya no puedo más, qué cruel castigo. Qué triste, ¿eh? Qué triste la situación de muchas personas. Ancha llaki, wakin runaq kawsaynin. Por mucho tiempo la sociedad me ha marginado por los caprichos de aquella gente sin sentimiento. Si este mundo se está acabando es por culpa de ellos, que ya no tienen un corazón. Uy, ya saben que corto por derechos de autor. Así también pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, den me gusta, comenten, compartan, así el algoritmo de YouTube, pues este video por todas partes va a enviar y así vamos a seguir creciendo orgánicamente. Yo me sigo apuntando cositas aquí en mi cuadernito para seguir comentando, porque es una canción que me llega aquí. Y si no estoy, me estoy aguantando. Porque aquellos suscriptores que ya me conocen, que yo soy muy llorica, porque Este tipo de canciones, uff, a mí me emociona mucho. Soy muy sensible, yo creo. O tengo un gran corazón, no lo sé. No sé por qué lloro, pero ustedes ya sabrán que aquellas personas que lloran, ¿por qué es? No lo sé. A ver, respondan. Qankuna llaqta masis uyarishawankichis k'utuni, qankuna yachankichis imaraykuchus. Chantapis nini, kay takiy uyarispa waqaymanpis kay ukhuypi hina nini, ama waqaychu, ama waqaychu, ama waqankichu, qhuña qhitiy waqanki millayta nispa, mancharaykus waqasanichu. Imarayku kay takiy ancha nanayniyuq, nuqa hatun sunquyuq kani, chayraykus mana waqay munanichu. Qankuna yachankichischu imaraykuchus waqan? Manachu? Pichus unayña kay videos qhawan riqsiwanña, nuqa waqay ch'uru kani. Imarayku kay hina takiy uyarispa sunqu nanay waqani. Chanta mañasaykichis qankunata qhawarinaykichis videos qallarikusqanman hasta tukukuna. Munani nispa makisituykichis uqhariychis. Chaskis saqeychis. Tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis. Chaywan yanapawankichis. Chayman hina kay YouTube uqhulluta hina tukuy ladoman apaykachanqa. Chayman hina astawan wiñasun. Kunan uyarinallapuni nuqa kay saqaypi t'ukusqayta qillqarisani. Estoy cansado, el mundo no tiene sentido. Si lo que quiero es ser querido, ser respetado en este mundo inhumano. Yo le pido a Dios que me dé fuerza para demostrarle a la gente que puedo luchar sin desmayar. Quiero germinar con mi semilla un mundo mejor y que en el futuro no se vean más hijos de la calle. Qué triste. Hijos de la calle no solamente son aquellos que son abandonados. Hijos de la calle son aquellos que en la vida no han encontrado oportunidades. La falta de oportunidades ha hecho que lleguen a las calles. Falta de cariño, de amor y de todo. Más que todo de respeto. El respeto es el principio de cualquier tipo de relación. Ya me estoy aquí, porque sin respeto no hay nada. A pesar que nos han puesto derechos, tantas cosas, pero creo que yo en mi vida he faltado el respeto a nadie. Y espero a aquellos que están viendo esta reacción también. Al escuchar esta canción yo les pido a todos que se concienticen. Al mismo tiempo, preguntarse ¿por qué pasa eso? ¿Por qué hay tanta gente en la calle y tantas ONGs que se crearon para solucionar ese problema? ¿Quiénes están ganando? ¿Se preguntan? Es complicado responderse, ¿verdad? Pero hay dos tipos De hijos de la calle. Aquellos que realmente están en esa situación y aquellos que fingen pasar esa situación. ¿Cómo descubrirlos? ¿Cómo saber la verdad? Es complicado. Quizás por eso generalizamos y por eso ignoramos. Por eso no tenemos empatía con esas personas que viven en la calle. Bueno, lo único que les puedo pedir es, si no quieren dar dinero, por lo menos den de comer y de vestir. Que eso no les va a hacer ni rico ni pobre. El dinero está ahí, no es malo. Lo que es malo es el uso que le dan. Eso es lo que puedo decir de esta hermosa canción. Y como siempre voy a dejar el link de Max Salvador para que visiten su canal, se suscriban, comenten, compartan. Y así vamos a seguir apoyando a Max Salvador. Uyariwankichis llaqtamasis. Ñapis waqniña, Imarayku sunquy nanawan kay takiy uyarispa. Imarayku. Mana runamasinchista yupaychanchischu imarayku. Millayta qhawanchis wakcha wawaq kaqtin. Mahinachu kanan tiyan, nuqanchis t'ukurinanchis tiyan. Qhawarinanchis tiyan nuqanchis kikinchari runallataq. Ichapis paykunapaq mana llank'ay kanchu, ichapis mana nima tarinkuchu, o ima ch'ampan kan wasinpi chayman hina lluqsipunku wasinmanta. Chayman hinataq mana ñawpaqman riyta atinkuchu, ma lluqsiy atinkuchu chay ch'ampasmanta, chay llakismanta, ichapis mana kanchu ni maman ni tatan imaynatachus takiypi nin, nuqanchistaq mana yanapanchischu. Nuqanchis huchayuq kanchis, astawan huchayuqpichus gobiernopi kashan chaykuna. Chayman hina nuqa kay paqarimusqaymantapacha kay kawsayman rikuni hina wawasta. Chayman hinataq rikhurimunku paqarimunku ONGs chay chhika. Pikuna qhapaqman tukunku paykunalla. Wawasri astawan wakcha wawasman tukunku, manataq lluqsiy atinkuchu ch'ampanmanta. Chayman hina nuqa qankunaman mañariykichisman t'ukurinaykichista, ichapis kawsayniykichispi tarinkichis kay hina wawastaqa, amapis qullqita quychischu, mikhunitata quychis, p'acha quychis, chayqa mana qhapaqmanchu ni wakcha wawamanchu tukuchisunqa. Chay quspaqa kusikunki, sunquykipis p'uq p'uq nirinqa imarayku yanapasqaykimanta. Mana imatapis niyta atiniñachu imarayku kay takiy ancha nuqa t'ukuchiwan. Tapukuni imarayku hina kanan tiyan kay hina kawsaynin kay hina wawaspaq. Chayman hina qankunata mañasaykichis rinaykichistaq kay canalman Max Salvador nisqamanta k'aytutaq hina saqis rinaykichispaq. Qillqaykamuychis, munani nispa qumuychis, chaskis apachiychis. Tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chayman hina yanapasun. Kay kamalla kachun, waq videopi tinkusun.